Katta aşulanıp oturmun. Katta kaygırıp oturmun. Nege deysiz koy? Jayden jay emes. Tağı da Facebook'un buğattalıp kaldı. Ol Facebook'ta aşkanıma ek apte boldı ma bolmadı ma. Buğattalıp kaldı. Onu neme nege aşıp otur koy deysin? Onun altında kem дегенде 1 жылдан артык вакыт колданып отурган Facebook'un бугатталып, содан шарасыздан ананы ашканмын. Энди азыр ол бугатталып калды. Содан Америкага алгаш келгенде бир бөлөк почта менен, бөлөк телефон менен, бөлөк номер менен тиркеген анау латын жазуундагы Серикжан Билаш деп латынша жазган сол аккаунтум бар эт, сону козгадым. Ода bir post jariyalangan emes, bir post jok, bir jazba jok, ol eşeğin bos turgan. Sonu jaŋa telefonda alıp sonu kozdu. Yağni mine ekinchi latın jazuundagı Serikjan Bilash degende paydalandı. Al anau bir ayga jeter jetpegen tipti, bir ayga jeter jetpegen andagı Facebook'um bir eskertu, bir strike almay. Bir strike almay, bitti, jok. Sizdeki jañağı kaup, kaup de tur. Sonduktan eki kadamdık, eki bağıttağı jañağı kaupsizdik erejesi boyunca mınan orındağınız deyip. Odan baska tañdaw jok, odan baska iştenki istey almaysın. Tura anan kiril jazuundagı Serikjan Bilash ulu degen аккаунтыма да солай бөп бастым, келесі басасың. Сосын барып енді жаңағы сіздің екі басқышты қауіпсіздік ережесі деген мына WhatsApp-та, Telegram-да бар ғой екі басқыш. Әр жолы екі реткі кодпен. Сол жарайтын бір ең соңында бір қателік өтіп тұр, сондықтан сіздікі қалпына келмейді деп. Енді ашуланып кеттім. Ана ол екінші Facebook-ым. Мына бір айдың алдында оған адамдарды қосып дегенде жора жолдасымыздың құрттай ойын баласы баласына телефонды бердім әуел. Мына сен қосшы десем не бересің дейді. Америкалық қой. Пиза деді. О деді. Жақсы. Я ол пиза берсең қосып берем деді. Сол құрттай бала ана 5000 адамды қосып шықты ғой. Енді zan geledi dedi. Şimdi kara ol account dedi. Doğay koy ana bunu diyorsun. Sen bir auditoryan koy. Auditoryan senin söylediğin sözün, senin cana yoldasın. Özellikle sen kadim gidey. Buna yegünşinin cirdiği varam çöptü julganınday cumus diyorsun. Özürde birlikten kıtaydın niye bir kıtır kıtır otura doğmakan sözcüz. Ergenin verim bugattaysın. Özü bir progresifti on adamlar bolat, onu kosasın. Tük tüsünbeytin ortadağı bireyler bolat, onu jaŋa kädimgidey ol bulay bul okuyganın ar jağı mınau ber jağı mınau. Siz mınau okuyganı estimegen ekensiz. O kezde mınandai jağday bolgan dep ägege jazasız. Sosun barıp oo seke bulay eken koy endi tüsündük dep ol şıgar. Endi sonun bärin istep otırasın koy. Ol degen endi anau mınau eŋbek emes koy. Kısqası mektepte muğalimning balanı tarbiyelegeni sıyaqtı tarbiyeleysin qo xalqtı tarbiyele bugüt dep nasihattap ne bolup jatqandığın tüsündürüp sol dünya endi mine küydürüm dedi de küyə salat zan gelet sodan aşu gelip oturup немене сонша маған өшікті дейсің де, елдікі тұр. Содан мен бұның сырын білдім. Бұның артында қазақ билігі мен Қытай билігі тұр. Яғни бұл жерде үлкен, тіпті миллион доллар десем, енді мүмкін азайтып қоям, мүмкін артық айтып қоям. Бұл жерде үлкен ақша тұр. Үлкен ақша тұр. Үлкен ақша тұрғандықтан ғана бізге деген тиім осылай болып тұр. Болмаса мүмкін емес. Болмаса бұндай қуғындау мүмкін. Міне қазірге дейін міне білмеймін мына Facebook-ымды былтыр 40 мәрте бұғатталды, 40-қа Twitter-ім 30 мәрте бұғатталды деп жүргім. Мынаның өзі міне соңғы 2 айда міне 3-ші аккаунтым бұғатталды.
Al YouTube туралы onu bilesizler. Осыдан жаңағы бір жыл бұрын ол бұғаттап бүкіл дүние шу-шұрқан болып, содан бүкіл дүние шу-шұрқан болғаннан кейін YouTube шарасыздан қалпына келтірген. Ол енді MIT Review, BBC, Reuters, Diplomat бәріне де жазды. Бүкіл дүние жүзіндегі ірі медиада енді оны жазбаған, айтпаған медиа қалмады. Енді мен айтам да, мына неге бұғаттап жатыр? Бұл жердегі әңгіме бұл үлкен ақшаға байланысты дедім. Бұл үлкен ақшаны алып отыр. Кімдер? Ең жоғарғылары ма? Олар онсыз да миллиардер. Бірақ олардың да ана жақта триллиондаған бизнестер тұр ғой. Анау мынау емес, триллион бизнес, триллион. Енді ол жаңағы мен ақшаны миллион доллар берем, мынаны кім бұғатта деген тапсырыстан бұрын мүмкін айтады, біз сенің мынандай талаптарыңа келісеміз, сіздің мынандай заказ береміз, міне біздің мынандай компанияға мынандай программа жасап беру керек, сіздердің мына компанияңыз жаңа Facebook-тың компаниясы, немесе басқа компаниялар, е? Сіздер мынандай программисті бізге мынандай тапсырма бойынша бағдарлама жасап беріңіздер дейді. Программа да, мысалы, бағдарлама жасап беріңіздер, олар заказ алады. Олар мысалы миллиард долларлық заказдарды алады. Сөйтіп ол заказдар бойынша жаңағыны орындайды. Ал ол ондай заказды алу үшін, он мысалы ондай заказды олар басқа кез келген IT компанияға да бере алады. Бере береді ондай. Бірақ олар айтады, сен мынаны орындасаң саған береміз. Сосын бопты оларға Серікжан кім болды? Бұғаттай. Бірақ бұғаттап еді. Халқара шу-шұрқан болып шулап медиалар жазды, е, анау 2020-да. Facebook бұғаттағанда, одан кейін анау шу-шұрқан болғанда, YouTube бұғаттағанда тағы шу-шұрқан болды бүкіл медиаға. Енді сосын бұлар қайтты, бір таңғажайып бір тың дүние ойлап тапты да, қандай таңғажайып тың дүние. Бұғаттамайды, кір алмайсың болды бітті. Кір алмай қаласың, сенікі бірақ кір алмайсың бітті. Бұл бірінші тәсіл. Екінші тәсіл сенікі, бірақ оп ұқсас нәрсені жазып отырсаң, оп ұқсас нәрсені жазып отырсаң, ешкім көре алмайды. Жолдастарың, ай мен жаздым ғой міне, секе бізден көрінбейді дейді. Міне, көре алмайды. Осындай бәле. Сені жаңағы жұрт көре алмайтын, елдің парақшасын ашса, сақылдап, сақ-сұқ етіп ашылады, сенің парақшаңды ашса, өгіз арбады, айланып тұрады, ашылмайды. Міне, сөйтіп тастайды. Ал міне менікін қазір. Оны жаңа көрінбейтін қылса да сілтемесін таратып жұрт оны мың түрлі қып істеп тастайды ғой біздікінен. Неше түрлі осы қазаққа керекті ең жаңа актуал тақырыптарды көтереміз. Мысалы қазір мына төменгі жаңағы мәжіліс қос палаталы ғой бізде. Төмен жағы мәжіліс, жоғары жағы сенат дей ме, сонда бірдеңе жоқ. Сенат төмен ба, анау қысқасы біздің парламенттің төменгі жағы қабылдап қойған, енді жоғары жағы қабылдаса болды екен. Ол қайсы? Анау Қытаймен отырған теңсіз келісім шарттар. Сол Қытаймен отырған теңсіз келісім шарттарға кім қарсы тұрып жатырмыз? Біз қарсы тұрып жатырмыз. Енді халыққа үндеу таста. Ойбайла, жыла, еңіре, ұстал, қамал. 15 күн жатып шық, халықаралық медиаға шық. Міне кеше Бекзат Мақсұтхан, Құлгерім Елемес, Тілек Ниязбек. Тағы басқа кісілер, ата жұрттың мүшелері кеше мынау егемендікті тәркі қылмақшы, егемендікті Қытайға сатпақшы деген атты баспасөз мәслихатын өтті, дөңгелек үстел өткізді. Енді соның бәрін көріп отыр. Қазақстан қоғамында бұл келісім шартқа қол қойылып кетсе, Қазақстанды ащы салақанда жұмса жұдырын ұстайды. Яғни қолқаға қолды салады. Енді қараңыздар, осыған ең қуатты қарсы тұрып отырған бізбіз. Енді үндеу тастады, елдер міне үндеу тастап бастады, е? Тіпті ереуілге шығыңдар деп жатырмыз. Енді біздің аккаунтты бұғаттаудан басқа жол жоқ. Жаңағындай кір алмайтын қойып, сосын тыңнан қайтадан су жаңа адамы жоқ аккаунтпен істеуге мәжбүр боламыз. Ал оны жазсаң ел көрмейді, білмейді, қайдан табады сені? Міне, енді міне әңгіме осында жатыр.
Aşuğun kelime yok. Al endi karanızlar. O endi. Facebook buğattasa, buğattasın ütübün bar koy dep. O ütübünde de Kuday urup tur koy. Misal men keşe bir gün ye. Keşege datanı aytayın. Keşege bir günkü datanı aytayın. 29-42'de men 7 video saldım. Bir günde 7 video. Şimdi keremet şabıt ya. Keremet jaksı şabıt. Bir günde 7 video saldım. Ana YouTube'a kirgen kезде sağan birden videolar, short videolar, tikelei efirler, ak kök dep bölünedi qo. Ak kök anau munau dep. Sonda so bölünetin yerinde mende ek ak video gördüm. 20 saatten keyin 3-cü video gördüm. Al menin özümnin ana basqaru panelimde menin özümde 7 video tur. Sodan Twitter'ge saldım. Кеше 28-42'de 7 видео салдым. Оның тек екеуі көрінеді, бесеуі көрінбейді. Артынан көрінетін үшеу болды дедім. Ал менде ол видеолар бәрі жарияланды, ашық жарияланды деп тұр. Ашық жарияланды. А мен сілтемелерін группаларға бөлістім, Facebook'ка бөлістім, YouTube'тың сілтемесін Facebook'ка бөлістім. WhatsApp'та тараттым, Signal'да тараттым, өз жерде қайтеді. Kim siltemeni bassa görünüyor. Bırak YouTube'dan izlese görünmüyor. Ol nege? Ol da tağ sol aylanıp Kıtay. Tağ da Kıtay. Atağa nalet kuğutay, mına kazaklardı jutayın dese tağ da kengirdegine kılkan bop biz durmuz. Mına bəleder tağ attanısqa gelip, mına tokayıp əbden janağa östüp turganda, mına kazaklar kötörülüp janımda alatın kezde Kıtay qorğaydı dep turgan sätinde Tokayıp'ta üreylenip turgan kezinde kol koyğustup alayık dep Kıtay kol koyğustup ala koymakşı. Onu meclis birden kabıldap koygan, oylanbay sak etkizip kabıldap algan atağa nalet meclismenler. Kuday töbelerinden durup jet urpağına deyin oñbay ketiñder. Urpaktarın, tukumdarın tuzday kurup ketsin mına Kıtayga kazaktın müddesin satkandar. Töbelerinden jay tüssün. Kuday urgur. Mana jogarı parlamentte oturgan mana Kıtay men kelisim şartı jasagan mana sumuraylarga tek gana kargız şawsın. Tek kargız şawsın. Attap bassa bälege joluksın. Ek alemde Kudaydın kargısına uşurasın. Mine sol sumuraylar mınan kabıldap tastar otur. Endi soğan biz qarısı bolup jatırmız. Biz qarısı bolup jatırmız. Mana kazaqtı oyatıp, oy mınağan qarşı turuñdar mınağan Mınan şulandar mınanı de biz aytıp jatırız. Endi sol bizde kalıqtı oyatatın videolarımız jarayalanğan zattardı söytip şek dep koyadı. Keremet. Keremet mine. Facebook buğattalıp kir almay oturmuz. YouTube'un anau. Keşe Twitter'ge menin Sergijan Bilash degen Twitter'me men YouTube'den jarayalanğan 7 videomdan bärinde mende jarayalandı dep tur ya. Jarayalandı dep tur. Көрлімі мынаныкі бәлемін, мынаныкі түгенмін, мынаған бәлен комментарий жазылды, мынаған түген комментарий жазылды деп, менде жетеуінде де тұр. Скрин деп сақтап қойдым. Яғни көріліп тұр. Ол мүлде көрінбей қалған емес. Көріліп тұр. Бірақ кей адамдарға, санаулы адам. Мысалы 10 IP адрес болса, 100 IP, 100 телефон болса, ол соның жаңағы 30-ына көрінетін қып қойғанда. Қалғанын көрінбейді. Міне, сондай бір программа алгоритм жасып қойғанда. Жүзде жүз елдің бәріне көрінбейді. Енді қара. Ал менен ана каналға кір видеолар десем екеу тұр. Артынан үшеу болды дедім ғой. Өтірік айтпаймыз. Скрин деп Twitter'де жаздым міне. Twitter'ден бөлек компания. Facebook'ке де бағынбайды, YouTube'ке де бағынбайды. Бөлек компания. Жарайды, жаздым. Бірақ ашуым кеп тұр да. Өстіп қудалаудан көз ашпай кеттім ғой. Бүкіл мақсатым не? Қазақты ояту. Бүкіл мақсатым не? Қазақтың амандығы. Анау тауда Нарынқолдың, Өскемен, Зайсанның, Семейдің тауында жүрген, мына Алматы маңында Жетісуда жүрген, қой бағып жүрген, екі беті қып-қызыл жаңағы. Біреу Серікжанды жамандаса, қосылып жамандап, мақтаса, солай жақсы адам ба деп, ми ашып маңға әңкі тәңкісі шығып отырған сол қазақ, сол аңқау қазағымды құтқару үшін жүрмін. Ал мен сол қазақты құтқарам деп сөйлеп жүрмін, Қытайға жақпай жүрмін. Қытайға жақпай жүрмін. Міне.
Kanday zulümdük iyi. Zulümdüktün kökösü müna. Zalanasın. Bu mesela ol endi bu akkaunttan mına Instagram'da jıldızdar uksap bir akşa jasap, oy vay dep kırgın jarnama jasap jürgen men jokpun go. Köktiin tawıp jürgen jokpun sol jeliden. Tek sol Bälenbay'ın adam kosulgan, Tügenbay'ın adam ilesken sol adamlar köbürek oyanıp, köbürek taratıp, köbürek jagdayt estip, bilip sötse dep kan oturmun. Başka işten kemes. Başka işten kemes. Endi mine östüp otur. Aşuğun gelet, zan gelet, jından asın. Jından kanda da sumduk jından asın. Oylaş. Ana oyun balasının özüne iki pizza berip, ana dostluk ısınganlardı kabıldaş. Dep. Olar endi oyun balası boğun endi onun içinde ne bire kıngır kıysık jarnama taratatın sumraylardı da kosu yürgen bilmeydi o. Sodan onun bärini özüm tazalap, reddep. Onun içinde Kiyembi'nin Bälenbay 100 tituşkası jır jana. Kiyembi bir tutas bir ortalıktan jana tekst yazıp taratıp beret. Sonu önköy kusuk karalaytın, jalalaytın, ösöktöytün. So kalın kusukta olar oturgan yerinde komentari yığıp taratat. Boldı. Olardın bärin buğat desin. Enbek koy gari. Enbek. Son buğat kazır mine şıgalmıyordu. Jana bir saattin altında jana akkauntımdan tikeli efir jürgüzdüm. Uşak adam gördü. Tikeli efirde üç adam gördü. Aşuğun gelip. Jana elginde bir dostuma muğum düşağam koy. Os kuğun dağdan göz açpay gettim koy atana nelet de. Zam geldi. Mağam köngül ayta den. Kaygıra ver men. Tağda bir Facebook aşıp alasın koy. Bılay karasan ras da endi. Jağağı. Bılay karasan ras endi. Şınında da zolay aşıp alasın koy. Bırak onun bär eñbek koy. Bär eñbek. Onun çuksuyup oturup, şuksuyup oturup jazasın koy onun är kaysına. Do kosasın, filtrleysin. Aramın, adalın, halalın, haramın. Ayrasın. Onun içinde seni tıngdap tıngdap görüp ab ömür boyu bir bölüşpeytini var. Onun bärin dostluktan çıkarasın. Ana dostluğunda barlar gana bölüşsün dep. Aa mana. Mana da mana kaçtı karaş. Kavuşun dep. Mana kişi degen dev juvan evden kevektelip ketken. Ara jas nesi kok dep. Kızık eken. Kızık dünya. Öte kızık dünya. Sonan tağı da aynalıp kep bir nersege közüm jetti de. Bu jerdeki sayasi nerse, sayasi nerse. Ol mına zulüm kazak biyligi men Kıtay biyligi astasıp tağı da sol kazaktardı kurtuldun en sumduk sorak josparına kırsıp otur. Ol mına öz ara jeke akparatlarda ausu, kılmıskerlerde öz ara ausu, odan geyi mine Kıtay talap kılgan jağdayda kez gelgen Kıtay'da tuup ösken kazakты kaytarıp beri onu söytüp aytkan men Kazakstan azaматтык ба эртең ол кез келген Шымкент Кызылордалык казагыңды да кайтарып бер десе Токаев о сизге керек болса бере саламыз ғой дейді мен болып бит ал осы келісімге қарсы тұрып үгіттеп жатқанда міне кездей соқтық па Facebook'ымда YouTube'ımda бұғатталып отыр. А YouTube манандай тәсіл қолданып отыр. Facebook'ımda оппоқсас тәсіл, бір тәсіл. Bir tesir, ekevde. Ana o kır almaya kaldım. Ben Kudayga şükür YouTube'a kırıp durmun. Bırak etsin. Şimdi ben bir narsiyonu aytam. Tıpta mına osu kürösümüz tıpta arğaray küşöye tüskende menin tıpta mına kanalımdı da kır almaydı kıp koyuğum mümkün. Sogüzde ne isteyemiz? Onda ana köşürüp taratatın barlık kanal men sizlerge ötmüş aytam. Menin elektronduk poştama kat yazınızdar. Sodan men elektrondik poştalarınızga men Telegram nömrümdü jiberip berem. Telegram nömrümdü.
Сосын сол Telegram нөмірімді жіберіп берем. Сол Telegram-ма хабарласасыздар, мен бүкіл видеомды сол Telegram-нан сіздерге жекеге жіберіп отырам, не бір группа жасақтайым. Содан сол Telegram-нан алып, мен сіздер жариялайсыздар. Мына отырсақ опақ, тұрсақ сопақ қылып жіберді мына сатқын қазақ билігі мен сатқын Қытай билігі. Мына бізді әбден күйдіріп жіберді, күйдіріп. Сөздің шыны күйіп кеттік. Ашу келіп кетті. O aldığın yol bir aydın altında ana bugattalganda onday köp oylagan joq edim. Onday köp qayğırmagan da edim awel. Onu atağan eletter tağı bir 1 milyon laqtırıp tağı bir keregine jaratıp bugattap tastagan eken qoy dedim de qoya salgam. Endi kazir tura közüm jet. Tura mına kazirge mına oqiganın tusunda östüp oturgan kezde közüm jetti. Abden jetti. O jaqta yol var eken ana. O jaqta gördünüzdür mü? Aşu. Aşulangan men ne istesin? Jaqsılıqqa janım qumaraq jigit edim. 100 мәрте сатқанды 101-ші мәрте тағы кешіретін едім. Әй, осыдан маған жақсылық қайтпайды дейтін қазаққа да жақсылық істейтін едім. Кеңірдегімнен өтіп кетсе қолымды тығып жұлып ап, кез келгенмен бөлісуші едім. Атадан қалған мінез сол еді. Марқұм шешем әзіл деп күліп отыратын. Әзілі жақсы еді марқұм. Ай, мына сенің ақ көңіл әкең дейді. Мына бәрін қолындағының бәрін үлестіріп дейді. Егер мына ел сұраса дейді, мына төрт қабырғанда үлестіріп бере салады елге дейді. Сөйтіп далада отыратын едік, мына әкеңді ара тұра, ай қой, ай мына бала шағаны бір уақ ойла деп әкеңді тоқтататынмын деп шешем әзілдеп отырады. Я шынында әкем сондай. Ақ көңіл болған адам сол. Шешем айтпақшы. Төрт қабырғаны үлестіріп тастап қарап отыратындай. Үйдің төрт қабырғасын төрт. Енді Ақтөбеші айтқанда төрт жарды. Ақтөбеде үйдің қабырғасын жар дей деген. Енді сол қазағым қор болмасын деп жан таласып едік. Міне өстіп күйік, ашу, ыза. Мынандай әдемі табиғатта, мынандай жерде қыдырып жүргенмен бүгін көңіл күйім тас талқан болып кетті. 100 грамм ішетін әдет жоқ енді. Болмаса 100 грамм ішіп ашуды басайын ақ деп ойлайсың. Ашуым келіп кеткен кезде жаңағы. Америкада мына анаша бәрі заңды ғой бұл жерде мысалы. Нью-Йорктың көшесінде жүрсең анаша шегіп иісі деген бәрі заңды. Анашаны неде сатады? Дүкендерде сатады. Бірақ енді өмірімде анаша түгіл темекі шекпейтін адамсың, не істейсің оны анашаны жеп? Бірақ күйік күйдіріп жібереді екен, ашу. Ашу бәрі. Қазақстаннан бір қудалан отаныңнан. Ел жұртың туыс туғаның қалады. Қытайдағы ел жұрт туыс туғаның ол қалады. Ата-бабаның қасиетті жерін, қазақ жерін жартысын Қытай, жартысын орыс басып алып отыр. Енді сол қазақ жерінің ең шұрайлысын, ең шұрайлы Алтайды, жер жаннаты Жетісуды жаулап алған Қытай енді тұтас қазақ жерін жаулауға тырысып жатыр. Ей, мына сұмырай Қытай, сені көгертпейді, көктетпейді, қазақ абайла, ойбай десең, міне ең қысқасы Facebook екеш, Facebook бұғаттайды. Мына қалың қазақ ұйықтап жатыр, серік жатыр, бірден айтып жатыр ғой. Болды сол бірден істейтін шығар деп жатыр. Түсініңіздерші қазағым, түсініңіздерші. Не істеп жүргенімізді түсініңіздерші бір уақ. Бәріміздің де тірлігіміз бар, иә, бала шаға бар. Бірақ жалғыздан үні шықпас, жаяудың шаңы шықпас, жұрт боп, көп боп, қосылып, мына ұрпағымыздың, өзіміздің мүддемізді қорғайықшы.